Nisoenggipa sakantikon rimchaksoenga da·al salni gitalgipa video-ona. Da·alo ia video-o anga na·simangna minggni video-ko ra·baenga. Skanggipa video-de Ampati bajalo Banggalrangko palna sim·na on·jani gimin A·chikan A·chik ganda namen kajia golmal ong·enga. Gnigipa video-ara da·o Meghalaya a·doko Banggalrangko napna on·jaengon ba meli nangrimgrikna gita man·jaengon A·chik me·chik saksa Banggalko gipaka ku·dima dakemingna social media-o post ka·atanikoba niksona gita man·enga. Ia A·chik me·chik saksani Banggalko gipake ku·dime video ka·e media-o post ka·atani miksonganide, na·song A·chik me·asarang Banggalrangko namnikengbo namnikjaengbo, chingade A·chik me·asarangko nangjawa, Banggal me·asakon chingade ra·aigen ingipa miksonganio bia ia video-ko post ka·atakon angni chanchiani gitade. Uni gimin A·chik a·songo songdongenggipa pilak angni ma·gipa, nogipa, adatang, abitangrang na·simang indake dakpanabe. Jat maiko dakengachim na·simang ku·cholsan ong·pabo. Namnikode namnika, namnikani chinko mesokbo. Namnikjaode namnikja, namnikgijani chinko mesokbo. Saoba chaka ba saoba chakja dakenchim ong·ode, an·chingni a·songona gipin jatrang maming saloba napna gita kenjawa, uamang napaigen. Na·simangna anga ge·gni video-ni clips-rangkon mesokatgen, na·simang mikrontangchin rongtale ba tale uie ra·angna gita man·gen. Na·simangni nikgrikanio ia indakgipa manderangkoara na·simangara mai dake nika? Na·simangba na·simangni chanchianiko comment-o comment ka·atpabo. Da·alni video-de iarangsan. Na·simangni ia video-ko chakchike nisoanina nisoenggipa sakantikon mitelbea. Na·an mai dakgipa mande, uija na·song, jiksian. Na·an ma·sija Banggal. Uija. Ma Banggal nangnami on·atenga. Yang Banggalko ra·ibo. Banggal songchi songdongibo na·song. Majority ong·tektekja na·a, A·chik na·a. A·chik ong·iba na·a ui tektekgijakba na·a. Mai dakenja, A·chik public jilma ku·mengia. Permit on·ana bisongna. Permit on·a. Permit on·jokmanisa. Maia? Permit on·jokma. Permit manede bisongba chu·gimik on·engaba. On·enga. Mijaona nikakonba bisongni ban ong·e timingna bostu ra·ban on·gijako. A·chikrangni bostuko Mahindrako garu ruako nikama nikja na·ara video. Dike ong·ja, ong·ja. Name chanchibo na·an chanchi, chanchi, na·an chanchi, chanchi, chanchi. Anga Christian we, na·aba Christian konba, na·a Christian ong·iba uigijakba na·a. Tangka duako man·a, dikeming bia. আজি মই তোমাক বাংলা এক দুই শিখাবো। শিখিবি না তুমি? শিখিবি? ঠিক আছে। ক, এক। এক। দুই। দুই। তিনি। তিনি। চারি। চাৰি। পাঁচ। পাঁচ। ছয়। ছয়। সাত। সাত। আট। আট। ন। ন। 10। 10। 11। 11। 11 নহয়। 11। 11। গারো। তো বাঙাল। গারো। বাঙাল। আরে, 11। বাঙাল। গারো। বাঙাল। আরে, 11। কি হাঁহি আছা তুমি? 11, 11 ক'ব লাগিব না, 11 পিছত আৰু আছে, তুমি 11 ক'ব লাগিব। গারো। বাঙাল। কি বাঙাল বাঙাল কৈছে? মই তোমাক ভালকে কৈছে। 11। বাঙাল। গারো। বাঙাল। গারো। বাঙাল। গারো। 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 বাঙাল। গারো। গারো। Anga mi cha·genok. Ha? Anga mi cha·genok. আমি? Anga mi cha·genok. Anga mi cha·genok. তাৰমানে মই ভাত খাব। তাৰপিছত মই যদি এতিয়া বজাৰত যাব লাগে, কি ক'ব লাগে? Anga bajal re·genok. কি? Anga bajal re·naka. ইফালে চাই কোৱা। Anga bajal re·naka. আ বাজার? Bajal. আ বাজার? Anga. Anga বাজার? Re·genok. ৰেগেনক। মই বাজাৰ যাব। মই মাৰ্কেট যাব। কি ক'ব লাগে? Anga market jabo. Anga market jabo. Re·genok. Anga market ৰিগেনক। মই ক'ৰবাত বেৰাব যাব তো কি ক'ব লাগে? Ron re·naka. হা? Ron re·naka. ৰ? Rona re·naka. অ, ৰন, মই বুজিয়ে নাপাওঁ। ৰ? Rona. Rona? Re·naka. ৰেঙাকা। অ, মই বেৰাব যাব। আৰু এইটো কি কয়? এইটো কি নাম? পাউৰাৰ নিচিনা এইটো কি কয়? আমি গুগু কয়। তুমি কি কয়? এইটো গুগু কয়। কি গুগু? এইটো নাম কি? Parua হয় নেকি? নাই, তুমি গারো কোৱা না, এইটোৰ নাম কি? তোমাৰ গাৰো ভাষাত কি কয়? ফাৰুৱা নহয়। টুকৰু। হা? টুকৰু। তপ্ৰু। আমরা কই গুগু, ওরা কয় তপ্ৰু। আৰু আমি মুৰ্গী কয়, তুমি কি কয়? তো। হা? তো। কি? তো। তো, ও।